And I, actually the text is by a woman who was born in Iceland in the 19th century. She had 13 children only. And can you imagine darning all their socks and also her husband's? In the last verse, she say, I think when I die, I still will be darning in hell. Mitt var starfið hér í heim, heit og kalda daga, að skeina krakka og kempa þeim og keppast við að staga. Ég þráða leika lausu við sem lambum grænan haga, en þeim eru ekki gefin grið sem götin eigað staga. Langaði mig að lesa blóm lang og bjarta daga, en þörfin hvað með þrumu róm, þér er nær að staga. Heimurinn átti harðan dóm að engjá mína snaga, hvað ég væri kosta tóm en kjörinn til að staga. Komi hel með kutan sinn og korti mína daga, ég held að verði hlutur minn í helvíti að staga.